الله أكبر، الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, дие бокьун буго нилъер гӀемерисеб халкъалъ кӀвар гьабичӀого, цинги ургъел гьабичӀого толел ругел нилъер гьал наслаби, гьазе тарбия кьезе ккеялъул, цинги гьазе шаригӀаталъ нилъеца кин гьезда малъа-хъвай гьабизе тӀалаб гьабулеб бугели, гьелъул хӀакъалъулъ бицине. Гьанже гьав Къарахъа МухӀаммад ТӀагьир, Шамил имамасул муфти вукӀана гьав. Цинги кӀудиявлъун вугев машгьурав гӀалим вуго. Цинги гьасул гьаб ШархӀ МахӀфузил абулеб тӀехь, цинги ЖамигӀул Азгьаралдагицин ругел чӀахӀиял гӀалимзабазги жиб къабулги гьабураб, ритӀухъги гьабураб, цинги гьасул рагӀи бицани цере рукӀарал, гьасул заманаялъул, цинги Шамил имамасул заманаялъ гьелда хадур рахъаралги гӀалимзабаз тӀад кӀалъачӀого, гьасул тӀохьодаса рагӀи бугел абураб мехалъ тӀад рекъолев вукӀарав кӀудияв камилав гӀалим вуго гьав. Гьас хъвалеб буго, цинги тӀоцебе как тӀалъиялъул бицунеб бакӀалда хъвалеб буго гъос: «ويؤمر بها صبي مميز», цинги лъикӀаб квешаб батӀа бахъизе лъалевлъун вугев лъимералда гьеб как байила абун амру гьабилила эбел-инсуца. Гьев мумайиз абулевлъун вугев чи кколила живго кваназе лъалев, жиндаго лъим гьекъезе лъалев, жиндаго тӀагьарат гьабизе лъалев, рацӀцӀалъи гьабизе лъалев чи. Гьесда гьеб как байила абун амру гьабилила цогидал шаригӀаталъул загьирияллъун ругел ахӀкамал, цинги гьарейила абун гъосда амру гьабизе кколей гӀадин, гьединго бажарулеб бугони кӀал кквейиланги амру гьабизе кколей гӀадин, суннатаб букӀанигицин гӀамалал гьарейила абунха. Сивак бахъи гӀадинаб, чи чинхъараб мехалъ «АлхӀамдулиллагь» абе гӀадинаб, чинхъун аскӀов «АлхӀамдулиллагь» абулев чи рагӀанани, «ЯрхӀамукаллагь» абизе малъи гӀадинаб. Чияр гӀайиб гӀунгутӀи бихьараб мехалъ, гьеб бахчун къватӀибе бицинчӀого, загьир гьабичӀого тезе малъи гӀадинаб. Гьединго хӀарамал, шаригӀаталъ нахъе чӀвараллъун ругел жал, цинги зинаги, жагьекъеги, бикъиги, хъамиги, цинги чияр руччабазухъ балагьиги, цинги гьел жал хӀарамал рукӀин гӀадинал, гьединал гьел гурелги цогидал шаригӀаталъул адабалги, цинги хӀукъукъалги малъилила гъосда, гьагъаб лъикӀаб квешаб батӀа бахъизе лъараб мехалъго лъимералда, «لتهذيب الخلق على وفق هذا الدين الحق», гьаб диналъ хӀакъаблъун бугеб диналда рекъон гъосул тӀабигӀатал къачӀазе рукӀине. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, хӀадисалда абулеб бугила: «ما نحل والد ولده أفضل من أدب حسن». Киданиги инсуца жиндир лъимаду, инсуца яги эбела жиндир лъимадуе, цинги гьезда малъараб лъикӀаб адабалдасаги хирияб сайигъат кьечӀила. КигӀан кӀудияллъун ругел дуниялалъул бан мина кьунаниги, босун хъулухъ кьунаниги, цинги гьабизе кӀудияб махщел кьунаниги, кинабниги дуниялалъул магӀишатал данирилъун хӀал кьунаниги, гьеб жоги бахунарила, гьагъаб лъимералда малъаралъун бугеб берцинаб адабалде бахунарила гьеб, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив цинги ас-садикъул масдукъ, жив жинца битӀараб бицунев киналниги чагӀаз, хӀатта капурзабаз жиндир тушбабазгицин жив ритӀухъ гьавуравлъун вугев аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги аварагас хӀадисалда абулеб бугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لا يلقى الله تعالى أحد بذنب أعظم من جهالة أهله». Аллагьгун цониги чи дандчӀваларила, цинги жиндир агьлу-хъизан жагьиллъиялдасаги кӀудияб мунагьалдалъун. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго нилъеда: «أدب عيالك», дуца дуго хъизан-лъималазда лъикӀаб квешаб адаб малъе, шаригӀаталъул нухал малъе, суннат цӀунизе малъе, «تنفعهم», гьеб мехалъ мун эзие хӀакъикъаталда мунфагӀат гьабуралъун вукӀинила. Цинги Ал-Бажури абулеб тӀохьода хъвалеб буго, гъобаса босун хъвалеб буго гьас: «من أدب ولدا صغيرا», щив чи вугониги жиндир лъимералда, лъимер гьитӀинаб бугеб мехалъ адаб малъарав чи, «سر به كبيرا», гьев лъимер кӀудияв гӀураб мехалъ гьев лъимералдалъун эв вохулила абун. Лукъманул ХӀакимица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «ضرب الوالد لولده», инсуца жиндир лъимер кьаби, гӀадлу малъиялъе, тадбир малъиялъе, гьеб жо كالسماد للزرع, хуруе раккалда релълъараб жо бугилан. Гъолъие удобрениегӀан жо бугилан. Гьанже аби бугила, Бажуриялда хъвалеб буго гъобго хӀалалъ, абулеб тӀохьода: «الأدب على الآباء», лъималазе тарбия кьей, гьеб эбел-инсуда тӀад бугеб жо буго, тарбия кьун хадусала, «والصلاح على الله تعالى», лъимал лъикӀалъ лъугьинари Аллагьасул иш бугила гьеб. Гьанже хадубги хъвалеб буго ас, эбелалъ лъимадуе цо лъикӀаб жо гьабичӀо тараб мехалъ, ялъуни квешаб жоялдехун жувагъуе лъимералъ гьабун батанани, تخوفه بالأب, инсуда бицина, инсуца далъани, инсуца мун вухиларищ, вагъиларищ абун, цинги хӀинкъизавилила эбелалъ лъимер, цинги лъикӀаб жо гьабичӀо тун батани, яги квешалъул жо гьабун батани. Хадубги абулеб буго гьас, лъимералда тарбия кьеялъе батӀи-батӀиял тайпаби рукӀунила. Цо букӀунила хӀинкъи кьей, гьеб жо гьабуге, гьабунани дица дуе гьаб гьабила, доб гьабила, дуе сайгъат кьеларо, мун цинги дуе доб босиларо, аб босиларо абун хӀинкъи кьей, ялъуни вухила абун. Ялъуни цоги бугила кьабиги. Цоги бугила къагӀида, лъималазда тарбия кьун хӀалтӀизабулеб, гъозие гьабулеб букӀараб лъикӀлъи чӀезе тей. Гъозда гурхӀел гьаби, берцинго, недегьго малъи. Гьединго бугила гъозие сайгъат-салам кьей. Щай? Гьанже гьагъал батӀи-батӀиял къагӀидаби рукӀунила лъимералъе тарбия кьеялъул, гъоб ругьун гьабиялъул. Гьанже нилъеда лъазе кколила, أن بين النفوس تفاوتا, щивав чиясул напс, тӀабигӀат батӀи-батӀияб букӀунила. Цо-цо чиясул тӀабигӀат букӀунила تخضع بالغلظة والشدة, къвакӀизабун, цинги къвакӀизабунагӀан тамахлъулеб, ругьунлъулеб, мукӀурлъулеб букӀунила цо-цо чиясул тӀабигӀат. Амма ولو استعمل معها البر, гьединаб тӀабигӀат бугелъун бугеб чиясдехун гъосде лъикӀлъи гьаби, гъосда берцинго жо аби, цинги хӀалтӀизабизе лъугьанани, цинги гъов لأفسدها, гьеб нафс хвезабулилаха. Гьанже цоги нафс букӀунила билгӀаксалда, жиндие къвакӀизабунагӀан, кьабунагӀан, вухханагӀан, жеги орозлъун, жеги малъараб гьабулареб лъугьунев, гьединалъун вугев чиясда недегьго, хӀеренго, берцинго малъизе кколила, гьаризе ккани гьаризе кколила гьесда. Дуда лъай дила, диналъул вац, أن الولد, лъимер, أمانة الله تعالى عند الوالدين, эбел-инсуда аскӀоб бугеб Аллагьас цӀунизе кьураб аманат бугила, طاهرة, жиб бацӀцӀадаб, على فطرة الإسلام, исламалъул рижиялда, рацӀцӀалъиялда жиб бижараб. جوهرة, жавгьар бугила гьеб лъимер, قابلة للتصوير, эбел-инсуца жинда жаниб рекӀеда бахъаралъун бугеб сурат къабул гьабизе хӀадурараб. ЛъикӀаб жоялде ругьун гьабун жо эбел-инсуца жанилъунани гьебги босе хӀадурараб, квешаблъунани гьебги босе хӀадурараб. Цинги тарбия кьечӀого биччан тани къватӀиб батараб, нуха тӀоцебе дандчӀвараб жоялдаса жо босизе хӀадурараб, цинги бацӀцӀадаблъун бугеб, цинги жавгьар бугила инсан лъимер. Гьанже гьал хадур рицинехъин вугеллъун вугел хӀукъукъал гьеб лъимералъул цӀунанани чияс, فاز الكل بخير الدنيا والآخرة, гьеб лъимерги, лъимадул эбел-эменги дуниял-ахираталъул лъикӀлъи щола кӀиязего. وإن أهملاه, гьанже кӀвар гьабичӀого, гьел хадур рицинехъин вугел хӀукъукъал гьезда малъичӀунани, فهما مسؤولان عنه يوم القيامة, гьеб эбел-инсуда къиямасеб къоялъ гьеб лъимадаса цӀехезеги буго, ومؤاخذان به, гьезие тарбия кьечӀого тей сабаблъун гьезие гӀакъубаги гьабизе буго. وقد ورد, хӀадисалда бачӀанила, أن أول من يتعلق بالرجل في القيامة, къиямасеб къоялъ тӀоцебе чиясда хурхунел, къисас босизе чиясда хурхунел чагӀи, أهله وولده, гьесул чӀужуги лъималги ругила. فيوقف بين يدي الله تعالى, Аллагьасда цеве эхетизавулила чи, ويقول, цинги абулила гъол лъимералъ, чӀужуялъги: «يا ربنا, я нижер БетӀергьан, خذ لنا حقنا منه, гьасдаса нижер хӀакъ тӀалаб гьабе дуца, فإنه ما علمنا ما نجهل, нижеда лъалареб букӀараб жоги гьас нижеда малъичӀо, وكان يطعمنا من الحرام, хӀарамаб жо нижее кваназеги кьолеб букӀана гьас», абун. «ونحن لا نعلم, нижеда лъалеб букӀинчӀо гьас кьолеб жо хӀарамаб букӀин», абун. Гьебмехалъ, فيقتص لهم منه, цинги гьагъал чӀужу-лъималазе гӀоло гьасдаса къисасги босулила. Гьанже гьедин бугелъидалила, чиясул адабаздаса, лъимаде кьезе кколеб тарбиялдаса кколила хъизан-лъималазе, أن يطعما له حلالا, цинги хӀалалаб ризкъи тӀоцебе кьеялда тӀачӀи гьабизе кколила. Доваса бикъараб, гьаниса хъамураб, гьасул тӀезабураб, досул тӀезабураб жо кьезе бегьуларила. Щайгурелъул, الطعام بذر العمل, инсанас кванаралъун бугеб тӀагӀам, гьесдаса загьирлъулел гӀамалазе хьон бугила. ЛъикӀаб хьанани лъикӀаб хур бижулеб гӀадин, квешаб хьанани квешаб бижулеб гӀадин, квешаб жо ургьибе араб мехалъ черхалдаса къотӀибе квешаб гуро загьирлъуларила. ХӀалалаб, бацӀцӀадаб, Аллагьасул цӀар тӀаде рехсараб жо ургьибе араб мехалъ, цинги берцинал тӀабигӀатал загьирлъулила инсанасул черхалдаса. Гьанже, وإذا تكلم الولد, валаду лъимеразда кӀалъазе лъараб мехалъила, يعلمه, цӀидасан ахадаги лъун малъулев вуго лъималазе тарбия кьезе. يعلمه كلمة لا إله إلا الله. Ла илагьа иллаллагь абураб калима абизе малъилила лъимералда. فيلقنها سبع مرات, анкьго нухалъ жинца цебе абун, хадуб абизабун, цебе абун, хадуб абизабун ругьун гьабилила гьав лъимер ла илагьа иллаллагь абураб калима абизе. Цинги гьесда берцин бихьизабилила лъимадуе кванай дагь гьаби, вуцӀцӀун чӀей, хасго чӀахӀиял жиндасе кӀудиял чагӀи ругеб бакӀалда кӀалъачӀев вукӀине берцин бихьизабилила гъозда. Цинги щвараблъун бугеб, кигӀан хъачӀаб бугониги, щвараблъун бугеб тӀагӀамалда разилъи, цинги жиндие гьаб бокьун гьечӀо, дов гьуинлъи бокьун буго, дов цуе бокьун буго абун, цинги букӀунарищха лъимадул капризал, гьагъа жалдасас нахъе чӀвалила гъоб. Гьединго лъимаде гӀемер кванай рихинабила, гӀемер кӀалъай рихинабилила. Цинги хъахӀаб ретӀел, гьебги бокьизабилила лъимадуе. Гьанже квешал чагӀазул, къосарал чагӀазул, мунагьал гьарурал чагӀазул хабар лъимералда рагӀулеб бакӀалда бицинарила. Квешлъи гьабурал чагӀазул, щайгурелъул гъоб гӀанкӀуялъ, тӀинчӀалъ мугь босулеб гӀадин, бищулеб гӀадин, цинги доб, цинги лъимералъ бищулила гъоб хабар. Жани лъолила гъолда, жани къаралъулила пуланав чияс пуланаб бакӀалда пуланаб мунагь гьабун бугила бицунел гӀараб мехалъ, гьас гьабулеб букӀараб жоялъул хӀалбихьизе гӀаги гьабичӀолъул унарила гъоб, ракӀалда цӀунун букӀунила гъос гъоб, цинги цо ккараб бакӀалда хӀалбихьулила гъос гъоб мунагьалъул. ЦӀуни гьабейила гъолдаса, гъозда рагӀулеб бакӀалда гъоб бициналдаса. Гьединго гьел лъималазда рагӀизабилила лъикӀал чагӀазул лъугьа-бахъинал, хӀикаятал. Бищун кӀудияб кӀвар кьезе ккараб жоялдаса бугилан абулеб буго: «ويحفظه عن القرناء السوء», квешаб гьалмагълъиялдаса цӀунилила гьев. Цинги гӀемерал хӀадисал руго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квешав гьалмагъасдаса цӀунизе ккеялъул, лъикӀав гьалмагъасдасулгун сухӀбат гьаб гьалмагълъи гьабизе ккеялде чи гьесизавулел, цинги гьел ругелъидал, тӀабигӀаталъ тӀабигӀат бикъулила, кигӀан жиндие бокьичӀониги, гьалмагъ лъикӀав кквезавейила лъимералда, квешав гьалмагъалдаса цӀунейила. Гьединго пайда гьечӀеб жоялдасаги цӀунейила гьев. Гьединго гьеб лъимер ругьун гьабейила жо кьолеблъун букӀине, гьарурав чиясе жо кьолеблъун букӀине сахаватлъиялда ругьун гьабейила, وعن الأخذ, гӀадамаз кьукьураб жо босиялдаса нахъе чӀвайила лъимер, цинги кьукьураб жо босиялде ругьунлъани гьардухъанлъиялде, гъолде ругьунлъулила лъимер. Кьураб жо босиялдаса нахъе чӀван, гӀадамазе кьезе витӀун, кьезе ругьун гьабейила, сахаваталъ лъугьине, гьардоларелъун лъугьине букӀине лъимер. Гьединго лъимер спорталде, векериялде, кӀанцӀиялде, вагъа-вачариялде ругьун гьабейила лъимер, цинги гъодин вагъа-вачарулареб спорталде ругьунаб гьечӀонани лъимер кӀухӀалаб лъугьунила. Цинги дин гьабизеги, дуниял гьабизеги кӀухӀалаб лъугьунила, ссвараб лъугьунила, цинги вагъа-вачариялде ругьун гьабейила. Гьединго Къуръан цӀалиялдаса, зикруялдасаги кӀухӀалаб лъугьунила гъов. Гьанже гӀакълуялде щвараб мехалъила лъимералда Къуръан цӀализе малъейила. Гьединго чи жинде бусурманчи хӀажатлъулеллъун ругел паризаял исламалъул гӀилмаби, цинги какги, кӀалги, иман-исламги, Аллагь авараг вокьиги, Аллагь аварагасдехун букӀине кколел игӀтикъадалги малъейила. Заман-заманаялдасан гьесие цинги гьеб гӀилму цӀалулеб мехалъги гьоркьоб отдыхаялъе, спорталъе, векериялъе, кӀанцӀиялъе заманги бихьизабейила, цого жоялда тӀачӀун вугони гъочиясул ракӀ хвезабулила гъолъ, ракӀал тирхизаризе рукӀине, цӀилъизе рукӀине, цинги отдыхалдеги биччайила цо-цо мехалъ. Гьединго инсуцаги эбелалъги лъимадаса лъугьаралъун бугеб цо-цо редко лъугьаралъун бугеб ошибка, гъалатӀал рихьичӀехъел гьабейила, хасго бихьичӀехъел гьабейила, гьагъаб лъимералъ гъоб жиндаса ккараб жо гъалатӀ букӀинилан бахчулеб бихьанани. БихьичӀехъел гьабун, внимание гьабун тейила. Гьанже кӀиабизе, лъабабизе нахъвуссун вихьанани, гьеб мехалъ балъго живго цохӀо вугеб бакӀалда, цогидаб жиндирго лъимер бугеб бакӀалдагицин абичӀого, батӀаги вачун, эбелалда рагӀулеб бакӀалдагицин бицинчӀого, гъосда берцинго гъоб жо бегьулареб жо букӀин бицейила, гьагъаб жо мунагь кӀудияб жо букӀин, гъолъул иш бичӀчӀизабейила гъосда гьагъаб жо амру. Гьанже гъоб жо бичӀчӀизабулеб мехалъги, цого жо гӀемер абун, цого жо гӀемер абун, гӀайиб чӀвай гӀемер гьабугейила, вагъи гӀемер гьабугейила лъимералде, гъодин гӀемер вагъи гӀемер гьабулеб бугонани, гъоб лъимер лъугьунила, цинги щиб жо жинда абунаниги гъотлъе босулареб, ругьунлъун ун привыкать гьабун, кьуруялда гӀанаги гъотлъе жо унареб лъугьунила лъимер. Гьеб буго нилъер гӀемерав чиясул бугеб унти. Лъимерал цо бегьулареб жо гьабун батани, ялъуни цо чиясул бакӀалъул жо бикъун батани, гъозда малъулеб воспитательный жо нилъер букӀун гьечӀо, сразу вухун, кьабун гьабулеб буго гъожоялъ, жеги кьаб гъозда лъалеб буго лъимералда гӀемер вухун кьабиялъ, кьабураб жо кьабун бахъинегӀан гуро унтулареблъи. Гьагъазда цинги гьагъал чагӀазул психически букӀине ккола гъозие кьолеб воспитание. Гьагъаб жо ятӀани нилъеца кӀвар кьезе ккун къваригӀун буго кинабниги гӀемерисев чияс. Гьанже гъодинго гъодин гӀемер жо гьабураб мехалъ абураб жоялъул асарги лъугьунила. Гьанже кидаго бихьанщинахъе гъосул ккараб ошибкаялде гӀайиб чӀваларила заман-заманаялсан гурого. Хадубги гьагъаб лъимералда цо берцинаблъун бугеб лъикӀаб цинги махщел пишаялдеги ругьун гьабилила лъимер. Щай, гьеб махщел пишаялде жиндиего ризкъи бачӀунеб бакӀалде ругьунлъи, гьеб жо мискинлъиялса божилъи бугила, гӀадамазе хӀажалъунгутӀи бугила. Цо табигӀиназул, асхӀабзабазда хадур рукӀарал чагӀазул цояс абулеб буго: «Верегийила дуца дур лъимер, биччагейила кӀиго жоялъул даран-базар гьабизеги, кӀиго пиша хӀалтӀизаби, махщел хӀалтӀизабизеги. Гьеб кӀиябго дуца лъимер жиндалъун даран гьабизе биччазе бегьуларелъун бугеб жо бугила тӀагӀам биччиги, ролъ, тӀагӀам биччиги, мусра риччиги». ТӀагӀам биччиялде ругьун гьабунани лъимер, цинги гӀадамал мискинлъизе бокьулила, кодоса жо лъугӀараб мехалъ гуро гъоз босуларелъидал. Цинги мусраби риччиялде ругьун гьабунани лъимер, цинги чи гъов мусраби риччулев чиясда кидалда гӀадамал хвелайила вукӀунила гъов, гӀадамал хвараб мехалъ гуро гъосие даран кколарелъидал. Гьагъаб кӀиябго пишаялде биччагейила нужеца лъимал. Гьединго дуца кӀиго махщелги биччагейила кквезе лъимадуе, цинги хъвехъарухъанлъун вукӀин. ГӀемер хъвехъарухъанлъун вукӀун боцӀи хъвехъиялъ чиясул ракӀалдаса гурхӀелги, гӀадамазда рухӀчӀаголъиялда бугеб гурхӀел тӀаса инабулила, ракӀарицат гьарулила. Гьединго месед гӀарацалъул жоялде ювелирлъи гьабиялдасаги нахъе чӀвайила, цинги гъолъ месед гӀарац рекӀее бокьизабулеб, дуниял бокьиялде цӀалила гъо чи. Гьанже гъол цоги лъималазе воспитание кьеялъул цинги кӀвар бугеллъун ругел амруялдаса бугила гьал лъималазе, заман-заманалъ нилъер букӀун гьечӀо, гӀемерисел бихьиназул букӀун гьечӀо гъоб, цинги рехун тун, вачӀун ун, вачӀун ун гуро лъималаздехун жувагъвай букӀун гьечӀо нилъер бихьиназулха. Гьал лъималаздехун берцинго, гурхӀелалдалъун кӀалъан, гъозда бицинги тихъа-кӀочиялдалъун вохараб калам бицун, гьаб лъимер нилъер ругьун гьабун, бохизабун, инсудалъун вохулеб, цинги эмен вагъиялда эмен гьумер букӀун балагьун вихьараб мехалъ пашманлъулеб хӀал лъугьине букӀине, берцинго жувагъвай гьабейила лъимералдехун. ВачӀун ун, вачӀун ун, вачӀун ун, гьобол гӀадин вукӀинчӀого, лъималазе дудего ругьун гьарейила лъимал. Гьединго чияс кутакалда кӀвар кьезе ккараб амруялдаса бугила воспитание кьеялъулъ, цинги гьагъал лъимадуе лъикӀаб гурони дугӀа гьабунгутӀи, кидаго лъикӀаб дугӀа лъимадуе гьабиялда тӀачӀарав вукӀине, цинги хасго цӀуни гьабизе кколила чияс квешаб жо хьамиялдаса. Нилъер цо-цо чагӀазул цинги кӀалалда битлъараб жо, ругьунаб жо буго, ццин бахъарасаго лъимадуе нагӀана кьолеб, ццин бахъарасаго чӀужуялъе нагӀана кьолеб. Гьеб жо буго, нагӀанаялъул магӀна ккола, Аллагьасул рахӀматалдаса вачахъаги мун. Аллагьасул рахӀмат цӀоб щогеги дуе абураб жо. Эбел-инсул дугӀа лъимадуе къабулаб букӀин цебесеб рузманалдаги бицана, цӀакъ къабулаб дугӀа букӀунила эбел-инсул дугӀа лъимадуе, лъереги лъикӀаб гуреб дугӀа гьабугейила лъимадуе. Нилъер лъимер лъикӀалъуне бокьуларев чи вукӀунарелъидал, гьединлъидал цӀодорлъи гьабизе ккараб жо буго гьаб лъимадуе нагӀана кьеялдаса. Даже цинги хъвезе бачунеб хӀайван билълъунарого бугеб мехалъ, цинги аварагас заманаялда цояс ццин бахъун нагӀана кьураб мехалъ, дуца гьеб биччайила, гьеб нагӀана кьураб бугилан абун биччазабун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьединлъидал цинги гьеб жоялдаса цӀуни гьабизе ккола. Хасго жиндир, жинца хьихьизе, бесдал лъимер хьихьизе ккарав чияс, гьев чияс берцинго адаб малъейила, бесдал лъимералда жиндирго гӀагарлъиялъул букӀа, чирар букӀа, тӀалаб гьабизе чи гьечӀев эбел-эмен, тӀалаб гьабизе чи гьечӀев чиясе цинги берцинго адаб малъейила, нафакъаги берцинго кьейила, гьагъаб бесдал лъимадуе гьабуралъун бугеб адаб малъиялъулги цинги нафакъа кьеялъулги жаза алжан бугила гьев чиясе. Гьанже хадубги жинца базаралдаса къватӀиса босаралъун рокъов сапаралдаса вуссун вачӀун мехалъ босараб сайгъат-саламалъун тӀоцебе ясал лъималазе кьейила сайгъат-салам, гьел ракӀал тӀеренал рукӀунила ясал. Аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман фаррахӀа унса, факааннама бака мин хашиятиллагь». Щив чи вугониги жиндир цӀуяб лъимер Яс-лъимер бохизабурав сайгъат-саламалдалъун, гьев чи Аллагьасдаса хӀинкъун гӀодарав чиясул гӀадинаб ажру букӀунила гьесие. Кинниги эл ясал цӀунизе кколилаха чияс, цинги кунчӀараб, гвангъараб, гӀадамазул внимание тӀаде кьолелъун ретӀел-ретӀелалъа цӀунизе кколила ясал. Гьеб жоги нилъеца жакъа къоялъ рехун тараб жо буго, цинги рокъор ругеб мехалъ, цинги букӀуна басрияб ретӀел, къватӀив унеб мехалъ чияр бихьиназе загьирлъунгутӀиялда ругьунлъизе рукӀине, цинги хасго чӀахӀиязулги бугеб унти буго гьеб. Цоги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьанже гъол гӀемерисел чагӀаз васал лъимал кӀодо гьарун, ясал гӀодогӀан гьарулеллъидал, аварагасул хӀадисалда буго, щив чи вугонаниги жиндие яс лъимерги бугев, гьелда адабги малъарав, гьелда берцинаб адабги гьабурав чи, гьейги хьихьарав, гьелъие берцинго ризкъиги, хӀалал ризкъиги кьурав чи, гьелъие нигӀматалги Аллагьас жиндие кьураб ризкъиялдаса гъолъие ризкъиги кьурав чи, гьев чиясе цинги жужахӀалъул цӀаялдаса эв цӀунилъунги, эв квараниса квегӀиса ккун алжаналде вачуневлъунги букӀунила гьес ясалъе гьабураб гӀамал. Цоги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда буго, гьанже гъоб хӀадисалда цебе хъвалеб буго, жинца дила жиндие лъимер гьабураб мехалъ вас гьавиялдалъун гӀорхъолъа бачӀараб рохиги, яс гьайиялдалъун пашманлъиги загьир гьабугейила чияс, гьесда лъаларила киназулъ жиндие баракат бугебали. Цинги жагьилияталъул букӀанила гьединаб къагӀида, ислам бачӀиналда цебе яс гьаюраб мехалъ пашманлъулеб, вас гьавураб мехалъ рохулеб къагӀида. Аварагас абулеб бугила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугонаниги жиндие лъабго яс гьаюрай, яги лъабго яц жиндир йигей, гьезул гӀакълу гьечӀелъиялдаги, загӀиплъиялдаги сабруги гьабурав, цинги гьелги гьезие тарбияги кьурав, гьев чи гьагъав ясазда гъосул гурхӀелалъул баракаталдалъун алжаналде лъугьунила гьев. Гьединго абулеб буго, кӀиго йигесеги гьебго бугила, аварагас халатаб хӀадис буго, кӀиго йигесеги бугила гьебго, цо яс йигесеги бугила гьебго ажру. Цинги гьагъадинаб къагӀидалда жеги халатаб жо буго, аслу халатаб буго, гьагъал лъималазе тарбия кьеялъул жо нилъеца кутакалда кӀвар гьабичӀо толеб буго. Нилъ пикри гьабе, цинги гъол лъимадуе цо дунявияб жо кканани нилъ хадуб кӀанцӀула. Дуниял-ахираталда гъозие талихӀ бугеб воспитаниялда щай нилъеца кӀвар кьолеб гьечӀеб, диналъул вацал? Гъол щай нилъеца, цинги нилъецаго малъизе Аллагьас тӀад гьабун буго нилъеда 7 сон бараб мехалъ лъимералда исламалъул ахӀкамал малъизе. 7 сон базегӀан нилъее ихтияр кьолеб гьечӀо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьал лъимералъ нилъеца малъараб какги кӀалги гьабичӀого таниги, гъоб бухизе ихтияр кьолеб гьечӀо, берцинго бицун гурого. Берцинго бицун, насихӀат гьабун, малъун, цинги гьагъадин гурого. 7 сон бараб мехалъги балеб гьечӀони, гьеб мехалъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 3 соналъ малъизе малъун, гьеб мехалъ абулеб буго кьабейилан абун. Гьагъаб къагӀида нилъеца хӀалтӀизабулеб буго гъозе. Цинги нилъеца гъоб малъичӀого тараб гьечӀо, диналъул вацалги яцалги, нилъеца гьагъал малъулел чиязухъеги ритӀулел гьечӀо. Нилъеца пикри гьабе, гъол лъимал, нилъер чанги чи вукӀуна, лъимералда барахщун рогьалил как базе лъимер бахъинабуларел. Чанги чи вукӀуна лъимералда барахщун, лъимералда паризаяб Рамазан моцӀалъ кӀал кквезабуларел. Цо кӀал кквезабун, цин, 7 сон бараб мехалъ, хадуб кӀиго кӀал кквезабун, лъабго кквезабун, 15 сон бараб мехалда гъоб ругьунлъун букӀине, 30 кӀал кквезе бажарулеб хӀал тунеб букӀине, гъол куцизе нилъеда аварагас малъун бугури, гъоб нилъеда тӀад гьабун бугури, бугогури. Гъоб хӀакъикъаталда гъол лъимералда гурхӀунила абун, гьадигӀан гьитӀинаб лъимералда как базабизе бегьилищ, кӀал кквезабизе бегьилищ абураб пикри буго, хӀакъикъаталда нилъер лъимералда гурхӀел гьечӀолъи. Щай? Нилъеца гъоб исламалъе тарбия кьун ругьун гьаричӀо рукӀиналъун гъол жужахӀалъул цӀадаре гъол руго гъол. Нилъеца гъол лъикӀлъиялда, нилъер щуниги чи вукӀунаро жодор лъимал лъикӀав лъугьине бокьуларел. Лъимал яги кӀудияв чи, инсан лъикӀав лъугьине кканани, шартӀ буго гъосул лъикӀлъиялъул бакӀал гӀемер лъикӀлъиялда гъов данделъул бакӀал жамагӀат какги, кӀал ккурабги, как балебги, салат битӀулебги, Аллагь расулеб бакӀалда гъов чи гӀемерлъи. Гьаб лъикӀаб рахъалда гӀемерлъанагӀан гъов квешаб рахъалда дагьлъула. Гьанже гъов мунагьал цо чи вукӀине бегьула, гьекъолеб жо тезе кӀоларев. Цо чи вукӀине бегьула, цинги жиндихъа кколеб мунагь кколев, гъов жо тезе кӀоларев чи. Гъов чиясе гъолъие сабаб буго какиде вачӀун, цинги Аллагь расулил салаваталде вачӀун, зикриялде вачӀун, дарсиде вачӀун, гьаб жоялда гӀахьаллъи, лъикӀлъиялда гӀемерлъанагӀан чиясул гьаб лъикӀлъиялъул баракаталъ квешлъиялъ гъов рикӀкӀад гьавула. ТӀокӀаб жо гьечӀонаниги, гьагъаб бакӀалда вугеб заманаялъ гьаги гъов мунагьалъ рикӀкӀалъизехъан вуго. Гьединлъидал нилъеца къолеб буго нилъер цинги лъималги нилъгоги куцизе лъикӀлъиялда. Хадубги дие абизе бокьараб жо буго, гьаниб ХӀебда дица цӀа гьарураб мехалъ 440 лъимер буго школалда. Мадрасалде бачӀунеб буго 60-70 лъимер. Гьанже гьеб 340 лъимералъул эбел-эмен бусурбаби гьечӀилав жушлъи магӀна кколеб. Ягъари нилъеца цинги цӀализеги ритӀул, врачлъун ритӀула, бухгалтерлъун ритӀула, юристлъун ритӀула. Гьеб къваригӀунеб гӀелмуги буго гьеб. Амма нилъее лъикӀав гьечӀищ витӀурав вугев врач Аллагьасда хӀинкъарав, тӀаде жиндихъ вачӀарав пациент гуккуларев, гъосие хиянат гьавуларев, каник гьечӀони гъосие операцияги гьабун гъосухъ гӀарац бахъуларев вукӀине. ЛъикӀ гьечӀищ нилъее. Ялъуни дуе ккараб бухгалтер лъикӀ гьечӀищ нилъее, цинги Аллагьасда хӀинкъарав гьасулги досулги боцӀи-малалъа жо къинтӀуларев вукӀине лъикӀ гьечӀищ нилъее. Щиб хъулухъалде кканиги, хӀалал-хӀарамат гӀорхъиги бугев Аллагьасда хӀинкъарав чи вугони, гъов чияс бусурбабазул хӀажат тӀубаларищ? Цинги гьагъаб жо, цинги нилъеца кинани жоги гьабун, гьаб жо ваще къваригӀичӀеб жо гӀадин, гьаб Аллагьасул шаргӀалъул жо щай нилъеца тун бугеб? Жакъа нилъее гьикъизе буго. Цинги тӀоцебе дидаги, хадуб нужедаги кищинав чиясда гьикъизе буго нилъеда нилъер лъималазасан, нилъер руччабазасан. Нилъеца, дида, мисал, жакъа дида тӀад гьавулеб буго, дицаго лъималазда какги малъизе, кӀалги малъизе, хӀалал-хӀарам гьаб нилъеца гьаб цебе бицараб тарбия кьезе кколеб бакӀалда бицанщинаб жо малъизе. Нилъецаго малъулеб гьечӀеб мехалъ, малъизе чагӀиги Аллагьас кьун ругеб мехалъ нилъее жиб-жиб бакӀалда, жиб-жиб авал мажгиталда, щай нилъеца гъоб гьабулеб гьечӀеб? Щай гъодигӀан кӀвай цо сагӀаталъ гьабалде мадрасалде витӀун, цеве хадув ваккун лъимералъе воспитание кьунел нилъее щиб жо камизехъан буго дуниялалъул? ГьедигӀан заман гьечӀого, сордо-къо гьечӀого гӀуцӀулеб батани, аб дуниял киб хавуан къватӀиб баккун гохӀал лъугьунел гьечӀого нилъер дуниялалъул. Нилъеца цӀакъ мугьмалго толеб буго гьаб жо, нилъеца жакъа мугьмалго тараб жо, метерисеб къоялъ нилъее кьун бугеб нигӀмат нилъер цӀехезе жо бугеб жо буго, диналъул вацал. Цинги нилъер руччабазулго руго, цинги гӀисиназе, чӀахӀиязе дарс кьезе мугӀалиматал, дова, цинги муналачура бадурунасу дораги руго, гьанир рапиралда нахъаги руго, васазе, бихьиназеги руго, гьанир мажгиталдаги руго, щибаб авал мажгиталда дарс кьезе чагӀи. Гьанже хасго гьанир дир бихьулеб буго, гьаб кӀудияб жамагӀат буха, 440 лъимер школалда букӀине ккани, жамагӀат цӀакъ кӀудияб букӀине ккола. Гьаб понедельникалъги, средаялъги цӀалула гьанже дарс, какалъул жо малъулеб буго гьанир, гьанив вачӀунев чи вукӀуна 20-25 чи. ХутӀарал чагӀазе, гьелъуни киназдаго лъалеб буго, лъалеб батани, гъо жода лъалел чагӀи гьанир рачӀа, дица имам лъабизе тӀамила гьанир, яни имам къваригӀуна гьаб сагӀат. Цинги диего свобода гуни. Лъалеб бачӀони лъазабизе кколаха. Дихъе рачӀалел жо гуро. Нилъер ругелъул цоги кигӀан цо нилъедаго парзу гӀан гӀаги лъазегӀан. Как гӀаги лъазегӀан. Дица нечезеги гьарун, гъол имамзабаз нуж тӀамиларо, цере рахъун как базе тӀамиларо, нужеда жо гьикъиларо. Нужеда бихьизабила гьадин гьабизе кколилан. Гьеб жоялде рачӀине щавас барахщулел ругел нилъ. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.